Awah mulod. Cit awak jak beulanja keuneuk bak mulod. Ba péng-péng, bloe umpung, saboh umpang, sapo duek nan mop, mop, mop nan. Bak neuduek nyan nyang keu kacang meurumpok, puli ie meurumpok, ilôn ie babah na meurumpok u ninoe. Soe nan Fatimah binti Asad. Geujaweueb lé Fatimah binti Asad, "Tacok keu geutanyoe Muhammad, tahiro lé geutanyoe." Geukheun lé Abu Thalib, "Ilôn lagèe nyan cit heu ma, takot hana setuju bak gata." "Peue hana setuju? Tahiro keu lé geutanyoe beulagèe jihiro lé mak droe. Pokok jih tahiro lé geutanyoe, bèk teuingat jih keu mak droe, bèk teuingat keu ayah droe. Taseunang ngon manyak nyan sidroe." Nyan mantap that. Ka kupiké hana pakat cok. Han keumah nyan. Han tacok tanyoe, yong takot icok lé adoe droeneuh. Soe? Abu Lahab. Paléh meutrö, dua goe trö ureueng nyan. Meutrö-trö paléh. Meunyoe icok lé jih, reuloh udép Muhammad. Oh, ka keu jeuet geucok nyoe. Nyoe keu Abu Thalib. Abu Thalib watèe keudika geucok Nabi Muhammad, cukup geupeuseunang Nabi Muhammad. Peue nyang lam Nabi Muhammad lakèe geujok, hana péng geumutang, dan hantom pernah geupeuweueh até Rasulullah, cukup gok geujaga. Cinta keu Nabi Muhammad Abu Thalib melebihi daripada cinta kepada aneuk droe geuh. Ukuran watèe geupuwoe ureueng kapu keu Nabi Muhammad geujok phôn, di nyan barô geujok keu aneuk droe geuh. Nabi Muhammad meupeurasaan kadang-kadang geujih pajoh, "Apa keu jih ka lôn jok?" Bèk keuhai apa, "Ayah, ayah, ayah," keuhai keu lôn aneuk meutuwah, "Ayah keu apa keuh?" Meunyoe baroe jih keuhai apa mantong na mak nyoe, mak ka na lé, "Ayah keu lôn nyoe neuh." Nyoe peurumoh lôn mak keu deuh. Ka peugah peue nyang hawa. Peue nyang ka lakèe kubloe aneuk meutuwah. Kon teuma adék-adék ka lheueh neubi, adék ka lheueh kukubah aneuk meutuwah bak yo keuh. Abang pih ka lheueh kukubah. Hai aneuk Abdul Muthalib nyang tuha, tuha bak Nabi Muhammad. Keu abang geuh, sepupu geuh. Ka lheueh lôn kubah, pajoh gata, pajoh ju. Abu Thalib geutheun droe geujok keu Nabi. Jangankan paleuet jaroe Abu Thalib keunong bak muka Rasulullah, jangankan geutampa, geupo, geudhôt, meututoe sikrek pih hantom pernah nyang gasa iteubiet lam babah Abu Thalib keu Rasulullah. Biet-biet geupeuseunang geuh. Ukuran cintanya keu Rasulullah luar biasa Abu Thalib. Geutheun droe nyang hawa droe han geupajoh demi geupeunuhi keuhidupan Rasulullah, leubeh cinta daripada cinta keu aneuk droe geuh. Alhasil peue atra geurumpok lé Abu Thalib, wab cinta that keu Nabi Muhammad. Peue atra geurumpok mak? Watèe detik-detik keuneuk meuninggai Abu Thalib, geuduek Nabi sampéng beulinang air mata. Pakon han beulinang air mata, cukup trép teuma Nabi Muhammad sajan Abu Thalib. Umu 8 thôn geucok geuadopsi lé Abu Thalib, sampai geumeukawen ngon Khadijah umu 25 thôn kon ngon Abu Thalib cit. Watèe baca lam kitab sejarah Nurul Yakin kon trok Abu Thalib baca khutubah ni, geubaca khutubah nikah watèe meukawen ngon Khadijah. Sehingga Nabi Muhammad beulinang air mata geukheun bak apa di saat nyan detik-detik Abu Thalib keuneuk meuninggai. Wahai apa, ilôn seubeuna jih apa cukôp hawa lôn beusapat ngon droe bèk meupisah apa donya akhirat. Dan cukôp hawa lôn apa lôn beusajan droe lôn lagèe ting lagèe nyoe lam donya. Dan cukôp ingin lôn meusapat ngon droe meukhém-khém lom. Dan cukôp ingin lôn apa beubahgia droe udép di akhirat lôn meuninggai. Man na ingin apa droeneuh beulagèe bahagia? Abu Thalib geuisyarah deungon ulèe geuanggô, ingin aneuk meutuwah. Meunyoe ingin apa neutém kheun kalimat nyoe sikrek, dua krek nyoe. Meunyoe neutém kheun kalimat dua krek nyoe, wahai apa droe seulamat, droeneuh bahagia di akhirat. Lôn tém aneuk meutuwah, ci kheun. Asyhadu an la ilaha illallah, geukheun lé Abu Thalib. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, geuseuôt lé Abu Thalib. Wa asyhadu anna Muhammadan, han geutém kheun. Pakon malèe geunan aneuk keumuen. Neukheun apa? Eh nan, meutuwah, eh nan kutém kheun, keu nyan bèk lé meutuwah. Jadi meudawa-dawa, nyoe dua boh riwayat beuh. Nyoe ateueh riwayat nyoe ilèe. Abu Thalib ka keuh meuninggai lam keuadaan tidak sempurna kalimat syahadah, maka beliau mati pun kafir. Hana sempurna kalimat syahadah. Nyoe tadong ateueh ceurita nyoe. Sehingga karena Nabi geutu'oh azab akhirat luar biasa, supaya gobnyan ingin apa geupeuseunang lagèe geupeuseunang Nabi masa ubeut sampai ka rayeuk sampai geupeunikah. Hawa keu Nabi Abu Thalib beuseunang udép di akhirat. Tapi geuteupeue Abu Thalib hana sempurna kalimat syahadah. Sehingga na riwayat menyatakan geucom watèe lheueh meuninggai Abu Thalib, geucom dari ubon-ubon tumboh keudeh bak aki. Karena geutanyong sahabat keupeue neucom, "Hai wahai sahabat, tuboh Abu Thalib nyang keunong keucupan lôn nyoe han ipajoh lé apui neuraka." Na ceurita nyang menyatakan, ie babah Nabi geulabô ban saboh tuboh Abu Thalib. Karena ie babah Nabi nyang keunong bak Abu Thalib nyan han ipajoh lé apui neuraka. Tadong ateueh riwayat nyan, Abu Thalib geuculok lam neuraka, tapi apui neuraka han ipajoh Abu Thalib. Pakon? Na ie babah Rasulullah dan na keucupan Rasul bak tuboh Abu Thalib. Bak riwayat saboh teuk, Abu Thalib watée geupucak, "Wa asyhadu anna Muhammadan," han geutem kheun lé. Meuninggai. Tapi walau han geutem kheun babah kana malée geupeutimang ide, malée nyan na keumun, até Abu Thalib sangat yakin Allah itu esa. Até Abu Thalib sangat yakin bahwa Nabi Muhammad itu utusan Allah. Sehingga meuninggai Abu Thalib lam keuadaan yakin até Allah esa, Muhammad utusan Allah. Babah sagai han sempurna geutem meuucab. Maka tadong ateueh riwayat nyan, Abu Thalib kufrun indana wa muslim indallah. Abu Thalib sajan tanyoe geuhuköm kafé karena hana sempurna geuucab kalimat syahadat, tapi di akhirat karena batén gobnyan, até gobnyan yakin keu Allah esa, Muhammad geuakui utusan Allah, maka di akhirat Abu Thalib geuhuköm Islam asoe syeuruga. Nyang peureulée peugah, Abu Thalib han meurumpok rasa azeub neuraka, han geuteumé rasa. Pakon? Nyang keu nyan laba karena cinta that até gobnyan keu Rasulullah. Padum boh ka mak? Hana deungoe kah? Dua. Nyang keulhée, neueu putra balasan bagi ureuëng nyang leubeh brat cinta keu Nabi. Nyang keulhée, peurumoh Abu Thalib. Soe nan mak? Soe nan peurumoh Abu Thalib ka lôn peugah hana nyoe? Tahu tu, oh, Rabi'ah. Fatimah pu. Nyan Fatimah le lam cerita. Na Fatimah binti Muhammad, aneuk Nabi, na Fatimah binti Asad, aneuk, peue takheun, peurumoh Abu Thalib. Peurumoh Abdul Muttalib, Fatimah cit nan geuh. Kali nyan adék Saidina Umar bin Khattab, Fatimah cit, Fatimah binti Khattab, cukôp le. Nyan Fatimah binti Asad, peurumoh Abu Thalib. Nyan keumbali, peurumoh Abu Thalib, Fatimah binti Asad. Gobnyan pih, jaroe gobnyan seulalu geulayangkan deungon leumah leumbut bak Rasulullah. Watée geuseumanoe cukôp göt, watée geuseugoe Nabi cukôp göt geuhira, sehingga dan sebagainya, sebagainya, jangankan peukara tutoe gobnyan geuneuk poh Nabi, meusikrek tutoe hana teupéh peurasaan Nabi. Bahkan na sesuatu nyang geupuwoe lé Abu Thalib nyang cukôp hawa keu Fatimah binti Asad. Watée geuneuk pajoh, "Alah kucipta bak Muhammad." Teuingat keu Nabi Muhammad, hana teuingat keu aneuk droe keu Fatimah binti Asad. "Muhammad, ék kuéh nyoe," basa nyoe. Di Nabi malée-malée geuh, geuteupeue Nabi nyoe keudroe geuh hawa, keupeue ka jok keu lôn. Geukheun Nabi, "Han ék lôn miwa." "Hai, hanjeuet han ék, pajoh ju kok mangat." Geupeujeut Nabi, "Mangat miwa, mangat pajoh ju lom nyak." Tapi droeneuh miwa, hana peue, miwa ka troe, han ék miwa. Padahai miwa cukôp hawa geuh. Tapi geupeuteun hawa nyan, geupeutroe hawa Nabi Muhammad. Geupajoh. Nabi peurasaan bah geupajoh bacut bék weueh até miwa geuh. Nyang tinggai, nyoe miwa lôn han ék lôn lé, hana peue. Geucok, geutamong lam kamba, geupajoh keudroe geuh Fatimah binti Asad, ata leubeh geupajoh lé Rasulullah. Watée putra balasan geubri lé Allah, karena dubnan cinta keu Nabi. Watée meuninggai Fatimah binti Asad, lheueh geukueh kuburan, lheueh geukueh uruek, ka siap bandum geupeugöt kuburan, dan geukueh liang lahat, ka siap geupeugöt liang lahat. Óh watée geuneuk peutreun jeunazah Fatimah binti Asad, geuseutôt lé Rasulullah. Bék lé peutreun jeunazah Fatimah binti Asad. Pakon? Lôn treun lôn lé. Geutreun Nabi. Nyang keu nyan seujarah Nabi geutreun lam kubu sigoe. Korbankan diri gata keupada lôn sampai gata teusuek aneuk mata keunong pana. Ya Rasul, neupeugah droe han sempurna lom. Iman seorang kamu meunyoe gohlom cinta keu keudroe, ya Rasulullah, leubeh daripada cinta keu ureuëng chik, leubeh daripada cinta keu aneuk, leubeh daripada cinta manusia sekaliannya. Ilôn, ya Rasul, cinta lôn keu droeneuh kon leubeh daripada cinta keu mak, leubeh daripada cinta ateueh droe keudroe. Murah, ya Rasulullah, nyawöng lôn. Cinta lôn keu droeneuh, ya Rasul, leubeh meuhai tabandeng ngon nyawöng lôn hana yuem. Maka kheun Nabi, "Al-mar'u yuhsyaru yaumal qiyamah ma'a man ahabba." Seseorang itu dibangkitkan di hari kiamat itu bersama orang yang dia cintai. Maka meunyoe gata tapeugah brat that cinta keu lôn, maka tunggulah aku singoh di uroe kiamat dan kamu bersamaku dalam syurga. Nyan ban neueu balasan. Nyan ban balasan geubri lé Allah ateueh cintanya keu Nabi luar biasa. Nyoe bék teuk mak ceurita nyan lupa habéh lé. Lheueh nyan hana treb kemudian Nabi darah kana mantong luka bak mieng geuh, roh darah meutitip. Watée roh darah meutitip, Nabi geutampong darah geutheun ngon paleuet. Keupeue? Bék rhot bak tanoh, geutheun lé, geutheun sagoe nyoe. Kira-kira ka peunoh bak paleuet, geusampôh bak bajée. Geutheun lé darah bak muka. Sahabat hireuen geuh, "Ya Rasul, pakon neutampong ya Rasul darah?" "Bék rhot lah abée, bék rhot bak tanoh." "Man pakon teuma rhot bak tanoh, bah beurhot keudeh?" Geukheun lé Nabi, "Wahai sahabat lôn, aku mendengar suara teriakan malaikat di langit, 'Muhammad, apabila setetes darahmu tumpah ke bumi, Saboh titek teurakah rhot ateueh tanoh, hai Muhammad, ubena kafé nyan geupeubinasa bandum lé Allah, wahai Muhammad. Maka aku dengar suara teriakan malaikat di langit, wahai sahabatku, itulah penyebab aku tampung darah, bék sampai rhot bak tanoh meusaboh tetes. Geuseuôt lé sahabat, "Meunyoe meunan geupeugah lé malaikat, pakon hana neupreuek-preuek keudeh ju bak tanoh? Bah beurhot keudeh bak tanoh saboh tetes, nak geupeumaté mandum keudeh kafé." Nyoe inoe jawaban Nabi nyang cukup indah. Geujaweueb Nabi, "Wahai sahabat, aku ini diutus ke dunia ini untuk membawa rahmat, bukan aku geuutus keunoe u donya untuk meulaknat." Nyan ban gét Nabi. Nabi hana ingin kafé nyan geupeubinasa lé Allah, lagée geupeubinasa lé Allah kafé pada masa Nabiullah Nuh. Hana ingin Nabi. Tapi harapan Nabi sangat rayeuk keupada kafé-kafé nyan mandum beuitem tamong Islam deungon dakwah Nabi. Maka ureuëng kafé teumasok umat Nabi Muhammad. Nyoe bukon, mak? Nyoe inoe cukup glak até kudakwah, até kutanyong hana tu'un. Lagée teudakwah ngon tangen. Neuseuôt hai nyang meuri bangai lôn. Neuseuôt mantong pih na, hana, nyoe peue boh. Nyang keujeuet syah siat karong lakoe wab nyan teumanyong hana tu'un. Bukai lé, pat neupeugah nyoe lé. Pakon gadôh haba lôn? Meuneudeungoe tan. Neuingat nyan lé, sabe na eu keunoe lé lôn jép ié dua nyoe, nyoe rhot ié lam leumong nyoe. Oh, batat mantong eu keunoe. Nyang eu keunoe mata uleue. Tamameh ié hai ié putéh. Ureuëng kafé nyoe umat Nabi Muhammad. Nyoe ureuëng beuet mandum kah? Nyoe? Umat pu? Nyoe bèk ka meuseuôt nyan ka neuha aju. Nyoe. Nyoe umat Nabi na dua, na ummatud dakwah, na ummatul ijabah. Geutanyoe ureuëng Islam watée keudika geudakwah lé Nabi, geupatéh keu Nabi peugah dan beriman kepada Nabi, itu namanya umat ijabah. Di kafé na geudakwah Nabi, tapi mereka tidak beriman ke Nabi. Mereka dinamakan umat dakwah. Artinya umat yang keunong seruan Nabi, tapi mereka tidak beriman ke Nabi. Walau demikian, Nabi tidak mengharapkan mereka itu dibinasakan oleh Allah. Yang harapan Nabi kepada kafé-kafé nyan bri tamong Islam. Maka jawaban Nabi cukup indah. Maka jih geutampong darah nyan bèk rhot bak tanoh, supaya keupeue, meunyoe rhot bak tanoh saboh tetes, akan geupeubinasa bandum kafé-kafé tersebut. Nabi datang ke dunia untuk membawa rahmat, bukan untuk melaknat, karena harapan Nabi kafé nyan beutamong Islam. Nabi keu geutanyoe, keu kafé pun cinta Nabi, mereka beutamong Islam. Luar biasa cinta Rasulullah. Dan sahabat nyang nyoe kiban bak geubela Nabi, aneuk mata teusut, ilok bak sot leubeh trang mata nyan ngon mata siblah teuk, dan luka aneuk panah mubusok bak brok mata, geutarek lé Nabi, geurahok ngon babah, gadôh beukas lagée hana keunong meukeupon. Nyan ban geureumpok, dan di akhirat geujamin lé Nabi, geuyue preh Nabi singoh lam syeuruga. Ka saboh keulebihan ureuëng nyang cinta keu Nabi. Ék deungoe mantong. Ha, poh ék daripada bantam lai. Nyoe geuthat lé upu tapeugah nyoe. Meuteuk tawoe jula ék tuboh keudeh jeuet. Ha, duek droeneuh inoe lôn hai keudeh. Lhée boh hana peurumoh saboh, pat that gli keu lôn ka kujak keunoe. Bukai lé. Nyang keudua, mak. Nyang keudua, ureuëng nyang cinta keu Nabi luar biasa, putra geureumpok balasan daripada Allah. Soe nyan? Yaitu apa Nabi, Abu Talib. Nabi mak kan watée keudika lahé kan geupeususu oleh Suwaibah Aslami. Pane nyoe kan seuôt jidroeneuh. Halimatun Sa'diyah, 2 thon geupeususu Nabi, nyan geucok upah. Watée geupeugisa 2 thon nyan geulakée lé Halimatun Sa'diyah bak Aminah, "Aminah, neubi kupeususu 2 thon teuk jeuet gratis hana payah bi péng." Pakon? Cukup le keulebihan dan keubeurkahan nyang datang bak rumoh Halimatun Sa'diyah deungon hadirnya Rasulullah. Geubi izin lé Aminah, geupeususu lom lé Halimatun Sa'diyah 2 thon teuk. Jumlah Nabi geumeususu bak Halimatun Sa'diyah 4 thon. Lé nyan geukeumbalikan lom bak Aminah, Nabi 2 thon sajan mak, meuninggai mak geuh. Padum umu Nabi watée nyan? 6 thon. Lheueh nyan geuadopsi oleh nèk geuh, yaitu Abdul Muttalib, 2 thon. Sajan Abdul Muttalib, meuninggai Abdul Muttalib. Padum umu Nabi? 8 thon. Lheueh nyan watèe lheueh meuninggai Abdul Muttalib, di Abu Thalib meupikeran geuh. Ingin Abu Thalib geuneuk cok Muhammad geuneuk adopsi lé gobnyan. Man teuingat kana gobnyan kana aneuk droe geuh, keuluwarga seudeurhana, udép gobnyan pas-pasan dan na peurumoh, geumusyawarah bak ngon peurumoh. Geutanyong bak peurumoh geuh, "Hai peurumoh lôn, peue teuma na?" "Hai kheun ka tateupeue teungoh beuduka cita, ayah lôn ka meuninggai, i gata ka yah tuan teuh. Nyoe dan ka tateupeue lom bahwa aneuk keumuen lôn, yaitu si Muhammad nyang bak aneuk Aminah, iji beureukan keu geuadopsi lé ayah geutanyoe, yaitu Abdul Muttalib. Nyoe ayah tanyoe ka meuninggai, bèk meuwèe jih sayang teuh." Kok seudeh keujadian manyak nyan. Ubeut-ubeut ka lam kandungan mak ka meuninggai ayah. Hai teumé eu ayah. Mai lôn meuheuet kiban droe manyak nyan bèk teulantar. Geuseuôt ju lé peurumoh Abu Thalib, "Tacok keu geutanyoe. Tanyoe sidroe nyan bèk yo neuh." Ilôn lagèe nyan cit keuneuk kheun, wahai peurumoh. Bèk lé, peurumoh Abu Thalib soe nan keudroe? Ilôn lôn preh jawaban droeneuh, untuk ibang phon seuôt, ibang phon talanjut lom. Soe nan droe peurumoh Abu Thalib? Bèk tapeugah peurumoh mantong, teuntang nama, teuntang nan-nan geuh. Ha, awak nyang deungoe dakwah mulod. Cit awak jak beulanja keuneuk bak mulod. Ba péng-péng, bloe umpeuen, saboh umpang, sapo duek nan, mop, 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 meunan. Bak neuduek nyan nyang keu kacang meurumpok, puli, ie meurumpok, ilôn ie babah na meurumpok ngon inoe. Soe nan? Fatimah binti Asad. Kiban cara ituri Allah, tapeuturi lé ureueng nyang bak agama Allah, nyang deungon seubab orang itulah masyarakat ituri Allah. Soe teungku? Nabi Muhammad. Lôn tanyong bak droeneuh mak, jujur. Na aneuk miet mak, kan? Ya, ikeu nyoe ilèe. Nyoe peue santriwati, peue santrimi? Ka meusapat-sapat na turi lé. Ha, nyoe kana aneuk mak kana rayeuk ka? Peue hana ladôm meulintèe kana, uco-uco na kana. Na tom pernah mak aneuk di saat umu 7 thon dan ayah sekalian watèe aneuk umu 7 thon? Na tom pernah neupeuduek aneuk bak saboh malam, neuseudiakan watèe kosong untuk neuduek ngon aneuk, meunyoe keu ureueng nyoe open house. Sediakan watèe untuk bercurhatan dengan anak, neupeugah bak aneuk, neupeuduek umu, "Hai aneuk meutuwah, gata ka umu 7 thon meutuwah. Wajéb ateueh lôn lam agama peurunoe gata teuntang bah Nabi Muhammad. Hai aneuk meutuwah, tanyoe geupeulahé lé Allah keunoe u donya, man seubab sagai meulalui lôn ngon mak keuh. Dan tanyoe bèk tapike na keudroe, na tukang peucipta. Nyang tukang cipta itu namanya Allah Taala. Dan geutanyoe inoe harôh taudép, wajéb tamaté. Dan udép tanyoe aneuk meutuwah lam donya nyoe ka lagèe udép binatang. Bebas keureuja apa saja, jeuet jak nyang galak, kon meunan aneuk meutuwah. Tapi geutanyoe na geubi saboh beuban oleh Allah, yaitu beureumu Aminah, nèk agam gobnyan Abdul Muttalib, nèk inong gobnyan Fatimah, lahé geuh di Meukah, watèe umu gobnyan, umu Nabi Muhammad nyan 2 buleuen siteungoh lam kandungan mak, meuninggai ayah. Watèe keutika lahé u donya, umu gobnyan 6 thon, meuninggai mak. Lheueh nyan umu gobnyan 8 thon, meuninggai apak nèk geuh, yaitu Abdul Muttalib. Lheueh nyan geuadopsi oleh apa geuh, Abu Thalib. Lheueh nyan gobnyan umu 25 di Meukah geuangkat keu nabi. Lheueh nyan watèe keutika umu 40 thon di Meukah geuangkat keu rasul. Lheueh nyan umu 51 thon siteungoh, Nabi Isra dan Mi'raj geuteurimong seumayang di langèt. Geunap umu Nabi 53 thon, hijrah Nabi dari Meukah u Madinah. Sempurna umu Nabi di Madinah 63 thon. Nabi geuwoe bak Allah di Madinah keujadian dan geuseumiyueb Nabi di Madinah. Teuntang toh geuseumiyueb? Fi hujrati Aisyah, dalam kamba Siti Aisyah. Nyang kamba nyan jinoe ka rhot dalam Masjid Nabawi. Nabi berlinang air mata sambil memohon kepada Allah. Geukheun Nabi bak Allah dengan air mata yang berlinang, "Ya Allah, liang lahat nyoe, ya Allah, teumpat nyang akan geupeuéh sidroe ureueng inong nyang cukôp göt jaga lôn, ya Allah. Nyang watèe keutika udép gobnyan, ya Allah, hantom pernah geupeusaké até lôn. Dan watèe keutika udép gobnyan, ya Allah, cukôp göt geuhira lôn. Sikap gobnyan, ya Allah, hantom pernah teupreh peurasaan lôn. Tutoe gobnyan, ya Allah, cukôp leumah leumbot teuhadap lôn, ya Allah. Maka lagèe nyan keuh, ya Allah, hantom pernah geudhôt lôn, hantom pernah geupeusaké até lôn. Ya Allah, watèe geupeuéh miwa lôn inoe, ya Allah, bèk neudhôt-dhôt geuh, ya Allah. Bèk neupiôh-piôh geuh, ya Allah. Neuplè rahmat geuh, ya Allah, nak nyaman." Nabi sambil berlinang air mata geumeudoa. Tiba-tiba telah malaikat Jibril geusampaikan salam. Nyoe nyang lôn baca lam kitab Kasyful Ghummah juzuk pertama. Geukheun lé Jibril, "Muhammad, Allah kirimkan salam kepadamu dengan kata-kata, 'Assalamu alaika ya Muhammad.'" "Alaika wa alaihi salam ya Jibril." Putrana, Allah sudah mendengar doamu, Muhammad, dan Allah sudah mengabulkan doamu. Ka bèrèh Muhammad, hana geucukéh-cukéh, bèk yo keumiwa gata, han geucukéh lé, han geupiôh. Barô seunang até Nabi, geucok bajèe geusôk lom, geuék u ateueh Nabi, geukheun bak ureueng, bak sahabat, ka jeuet peutreun jeunazah miwa lôn. Lheueh geupeuduek liang lahat, lheueh geuseumiyueb, geubeudôh Nabi geuwoe deungon para sahabat nyang laén. Nyang keu nyan seujarah. Neubaca lam kitab Kasyful Ghummah, seuluruh manusia asai tamong lam kubu, lagèe nyan geuwoe ureueng intat jeunazah, bandum dihimpit oleh kubur, jigrub lé kubu. Hana peureulèe tabu beurangkasoe jeuet. Apakah nyan ureueng brôk, ureueng paléh, ureueng saleh, ureueng meuileumèe, ureueng além, ureueng keuramat, beurangkasoe jeuet. Boh kafé, boh Islam, boh saleh, boh hana, boh keuramat, boh tan, asai lhok lam kubu, teutab jigrub lé kubu, ihimpit lé kubur. Cuma meunyoe ureueng além, ureueng keuramat, ureueng saleh tamong lam kubu, jigrub lé kubu, beda-beda grub sagai. Jigrub ureueng saleh lé kubu lagèe droeneuh ureueng inong neugrub lakoe. Keunan lakoe geuwoe Malaya 60-20 thôn, watèe geuwoe sigoe cukôp rindu. Beungèh keu Rasulullah. Tetapi Abu Lahab itu karena hana pernah seunang até deungon lahé Nabi, geupeumeurdeka saboh langét. Allah tidak melupakan jasa baik Abu Lahab. Walau gobnyan ureueng nyang geubeunci oleh Allah, ureueng nyang durhaka deungon Allah, tapi Abu Lahab geubalah keubaikannya wak seunang ngon lahé Nabi, geupeumeurdeka langét, Allah ringankan azab Abu Lahab setiap uroe Senin, dan Allah peuteubiet ie lam ceulah-ceulah jaroe Abu Lahab, geupiep ie nyan puléh grah. Asai meunyangkot ngon cinta keu Nabi, kon ureueng Islam, ureueng kafé geubri nikmat lé Allah. Bèk keucilek cinta keu Nabi. Man tanyoe sagai mungken gohlom gèt itunyum. Ha, padum boh ka mak? Ha? Peuet boh. Saboh teuk nyang keulimong. Ha. Na teungeut neuh? Malah dong ka teuha babah, pakon cit grah. Kamoe kulée takue na babah teuha. Kamoe nyoe grah neuboh ie ju. Boh ka mak nyang keulimong. Neueu ureueng cinta keu Nabi. Nyoe ata nyang geuceuritakan lé gurée lôn dalam kitab Hilyatul Auliya. Sidroe peumuda pada masa Bani Israel. Dia itu beriman dengan Nabi Musa. Dan dia itu beriman dengan kitab Taurat. Tapi dia itu sangat merindukan Nabi Muhammad. Pakon? Dikarenakan na pernah deungoe keulebihan Nabi Muhammad bak babah Nabi Musa. Watée Nabi Musa pergi keu Bukét Tursina, watée geutimang Bukét Tursina, langsung berbicara langsung dengan Allah. Sehingga Nabi Musa geutanyong bak Allah, "Ya Allah, adakah hamba-Mu selain aku yang berbicara langsung dengan-Mu?" Maka geutegur lé Allah, "Musa, bék ilée bangga beuh. Nyoe gata peugah haba ngon lôn nyoe ada hijab, ada dinding penghalang, Musa. Leubeh kureueng 700 boh dinding penghalang. Teubai saboh-saboh dinding penghalang nyan 70 thon jak. Kali nyan leba jiôh dinding penghalang pertama ngon keudua 70 thon jak. Tetapi singoh akan lôn peulahé Nabi akhir zaman Muhammad, dan umat Muhammad itu lôn peuwajéb singoh bak akhé masa puasa sibuleuen peunoh lam Ramadan, bak watée umat Muhammad jibuka puasa, ubena dinding penghalang antara tanyoe dua, wahai Musa, lôn pinah bandum watée ketika umat Muhammad jibuka puasa. Keupeue? Supaya mereka langsung berdoa kepada-Ku, sehingga doa mereka langsung Aku terima dan langsung Aku kabulkan." Bak geudeungoe nyan Nabi Musa ngon teuôt rubah geusujud keupada Allah, geumeumohon, "Ya Allah, meunyoe meunan neupeugah, ya Allah, neupeumaté lôn jinoe, ya Allah. Neupeuudeb lôn, ya Allah, singoh bak akhé masa, neupeujeuet lôn, ya Allah, keu umat Nabi Muhammad." Ideungoe lé Bani Israel nyan nyamban keulebihan Nabi Muhammad, maka dia sangat merindukan ingin bertemu dengan Nabi Muhammad. Dia sangat rindu ingin menjadi umat Muhammad. Tetapi kerinduannya itu tidak mungkin tercapai. Karena antara Nabi Musa ngon Nabi Muhammad lahé nyoe leubeh 1000 thon, leubeh 1000 thon umu. Tidak ada secara adat umur manusia itu melampaui 1000 tahun. Nabi Nuh mantong umu 1000 thon, nyang peugah 1200 thon umu, hana leubeh bak nyan lé. Tidak ada. Nyang paleng panyang umu Nabi Nuh. Panyang umu Nabi Nuh. Nabi Adam ho bilée kadang sambung palang syeuruga geuh. Nyoe Nabi Nuh lé nyang di bumoe. Cukup panyang umu, tapi tidak ada. Ha mungkin. Ka keuh ha mungkin sabe jih merindukan. Tapi yang anehnya, di pemuda nyoe tersebut, imaksiet keu Allah 100 thon peunoh, hantom pernah kureueng. 100 thon jimaksiet keu Allah, full hana pre-pre. Akhirnya, walaupun na imaksiet uroe-uroe malam, tapi aneuk muda nyan hana pernah tuwoe. Watée ketika malam na isediakan watée barang 5 atau 10 minét, ibaca kitab Taurat. Wa iza qara'at Taurat, fawajada fiha isma Muhammad. Watée teungoh-teungoh baca kitab Taurat, didapatkanlah dalam kitab Taurat itu nama Nabi Muhammad. Nan Muhammad lam kitab Taurat meutuléh Ilya. Nan Nabi Muhammad meutuléh lam kitab Injil, Farkalit. Karena kitab Taurat bahasanya bahasa Ibrani, kitab Injil bahasanya bahasa Syriani, kitab Zabur bahasa Qubti, kitab Al-Quran bahasanya bahasa Arab. Dalam Al-Quran geutuléh nan Nabi Ahmad. Ahmad itu terkenal nama Nabi di langit, di bumi masyhur nama Nabi itu Muhammad. Jadi lam kitab Taurat meutuléh nan Nabi Muhammad Ilya. Nampak mak? Hai pun u keunoe nyang lôn tanyong jaweueb ilée. Na muphom? Nan Nabi lam kitab Taurat meutuléh Ilya. Lam kitab Injil, Farkalit. Nyan watée lahé aneuk inong, aneuk inong, neuboh nan ju Ilya, nan Nabi Muhammad. Lahé aneuk agam, Farkalit neuboh, nan Nabi Muhammad. Meutamah Muhammad afon, Muhammad Farkalit, mandua Nabi Muhammad. Nan Nabi Muhammad. Jadi watée baca kitab Taurat nyan lé aneuk muda tersebut, fawajada fiha isma Muhammad, didapatkanlah lam kitab Taurat itu nan Muhammad. Watée rumpok nan Nabi Muhammad lam kitab Taurat, karena dia sangat merindukan Nabi Muhammad, oman timoh kagum, meunyoe basa tanyoe timoh rindu, ukuran su hai teubiet lé, meunyoe keu ureueng Aceh ka u dada. Pakat rindunya ke Nabi Muhammad luar biasa. Teuingat aneuk muda nyoe, "Ya Allah, ilôn ngon Nabi Muhammad hana mungken meurumpok, tapi ngon nan Muhammad ka meurumpok, ya Allah." Maka karena jih rindu that keu Nabi Muhammad, dia melepaskan rindu dengan nama Nabi Muhammad yang na lam Tauratnya. Akhirnya, fawada'a fi sadrihi wa baina ainaihi. Icok kitab Taurat nyan jipeuduek bak dada nyang meutuléh nan Muhammad, jium untuk melepaskan rindu. Kira-kira ka puléh rindu nyan, baru ipeuduek antara dua keuneng, tsumma qabbalahu, kemudian dikecup. Nyang ibaca lom Taurat, meurumpok lom nan Muhammad ukeue jih lom. Han ilée ipeulewat, meunyoe gohlom ipeuduek nan Muhammad bak dada, bak keuneng, dan ikecup. Kemudian meuninggai aneuk muda nyan. Watée meuninggai, kheun Nabi Musa, nyoe kiban tapeugah manyét nyoe, su'ud masyarakat. "Musa, wahai Nabiullah, nyan manyét nyan bék taseumiyueb lam gampông tanyoe. Pakon jih manyét ureuëng brok, jih manyét ureuëng paléh, 100 thon maksiet keu Allah mandum ituri jih. Taseumiyueb jih lam gampông geutanyoe, takot Allah beungéh keu jih, geuseurapa gampông-gampông teuh. Geulhom bala lé Allah. Akhé buet tanyoe gagal panen, gampông tanyoe hana lé makmur udeb jih." Makiban tapeugah, kheun sebagian masyarakat, "Taboh keudeh lam broh." Rupanya bak ujong gampông nyan na teumpat pembuangan sampah terbesar. Ubena gampông laén keunan iboh broh, nyan keunan mantong taboh. Oh, ka keu jeuet pakat that. Cok aju jeunazah nyan geuboh lé lam grek, geuboh lé lam moto ambulan. Bak ilôn pi gohlom na watée nyan. Droeneuh mak ka na watée nyan? Hana, hana deungoe lôn peugah nyan. Trok keudeh, bam geuruwah keunan lam teumpat boh broh. Watée geuteumpong teumpat boh broh, geubeudôh woe. Watée woe masyarakat ikheun Nabi Musa likot. Yoh, geuwoe, jilong teumé piôh hék dia. Bèk neueu keunan mandum, neueu keudeh-keudeh sigoe lakoe, buka geuwoe, buka lom. Jadi, teungoh-teungoh geuwoe nyan geutegur lé Allah. "Wahai Musa, na lôn ya Allah, pane tawoe?" Padahai adak hana geutanyong lé Allah, pi geuteupeue Musa geuwoe inan, man geutanyong cit lé Allah. Kon geutanyong hana geuteupeue, geuteupeue lé Allah. Man keupeue geutanyong? Keumangat. Lagèe tanyong sigoe-goe, keu lheueh tateumanyong mak keumangat kan? Nyoe kan? Cit ata ka tateupeue, tatanyong cit keumangat. Teungoh-teungoh tasampoe broh, ka trok geuwoe Miwa, ka trok geuwoe Bua, teuh di Aceh Timu, daerah Idi. Syab, geureh Honda ikeue, teukeupak teuh, "Yé, Abua lagoe." Ha, pajan trok neuh? Kan, pajan trok neuh nyang? Padahai ka taeu baru trok. Pajan trok neuh? Trok lé Abua, reuncana singoh trok. Abua pih ka dege ka geu-eu, ka trok, tanyong pajan trok. Jadi tanyong keumangat, Allah lagèe nyan cit, kon kana hana muphom. Meugeuteupeue lé Allah, adak hana tanyong, meugeuteupeue. "Musa, pane tawoe?" "Lôn woe inan, ya Allah, peubuet inan, lheueh abah manyét ureuëng brok, ya Allah." Geutegur lé Allah, "Musa, izhab ila dzalika, jak gisa Musa bak teumpat nyan." "Peubuet, ya Allah?" "Wa jahhiz janazata waliyyin min auliyai." Jak cok lé gata, jak uroh lé gata saboh jeunazah daripada jeunazah wali-wali lôn, hai Musa. Teukeujot geuh, "Nyan toh, ya Allah, jeunazah wali droeneuh?" Itulah pemuda yang kamu buang jenazah bersama orang kampung. Nyang ka boh nyan, manyét nyang ka boh nyan, itulah jenazah wali lôn." Teukeujot Nabi Musa, geukheun Nabi Musa bak Allah, "Ya Rabbi, wahai Tuhanku, syahida Bani Israil, syahida Banu Israil ala annahu asallah mi'ata sanah." Ya Allah, jiék saksi lé ubena Bani Israil nyang bahwa manyét nyan yoh masa udeb 100 thon, ya Allah, jimaksiet keu Droeneuh. Geuseuôt lé Allah, "Na'am ya Musa, beutôi Musa lagée gata peugah, lakin qad ghafartu lahu wa rahimtuhu wa rafa'tu darajatahu fi 'illiyyin." Tetapi aku sudah aku ampuni dosanya, wa rahimtuhu, dan aku sayang kepadanya. Ambil dia, Musa, bawa pulang ke kampung, dan seumanoe lagée ureuëng laén biasa, dan peukafan seumiyueb. Wa rafa'tu darajatahu fi 'illiyyin, aku angkat derajatnya, wahai Musa, nyang hak tamong neuraka, lôn peuék derajat jih bak teumpat nyang tinggi, yaitu lam syeuruga Jannatun Naim. Teukeupak Nabi Musa, geutanyong lé Nabi Musa, "Bimaza ya Rabbi? Dengan sebab apa ya Rabbi dia itu mendapatkan kelebihan sedemikian rupa?" Geujaweueb lé Allah, "Bita'zimihi isma Muhammad fit Taurah." Dengan sebab dia itu memuliakan nama Muhammad dalam kitab Taurat. Teukeujot Nabi Musa. Ipeumulia Nabi Muhammad lam kitab Taurat, icok, ipeuduek bak dada, ipeuduek bak keuneng, dikeucup, lhée boh meurumpok keulebihan. Keulebihan nyang peurtama, 100 thon jimaksiet geupeuamphon lé Allah bubena dosa jih. Nyang keudua, nyang ka iboh lam broh, geujak cok pulang lé Allah, geuseumanoe lagée biasa lom. Nyang keulhée, jatah tamong neuraka, geucabot tiket neuraka, geupeuék fi 'illiyyin, bak teumpat nyang tinggi, syeuruga Jannatun Naim. Nyan deungon wab meumuliakan nama Nabi Muhammad. Nabi Musa meutahu, kheun lé Allah, "Cok Musa, wa jahhiz janazata waliyyin min auliya'i." Jak uroh lé gata sidroe jeunazah wali daripada wali-wali lôn. Nabi Musa meugeurhôi eunteuk ureuëng gampông, ureuëng gampông ka leupah ukeue. "Hei! Peue na Musa, gisa lam bak that? Peue buet? Tajak cok jeunazah wali, salah boh, salah boh. Ka taboh-boh jih barangkaho. Peue jeuet, jeunazah waliullah ka taboh." "Nyang toh jeunazah waliullah, nyang taboh saat nyoe?" Geugisa keu ureuëng gampông. Foto teulat that ko. Mungkin neuklek sigoe aju. Kini na tinggai kupiah. Kiban gaya lagée nyoe, peue meunoe, meunoe na. Sama meh meunoe pih na. Ureuëng nyoe iri hana saur foto ka meunoe geuduek inan. Gal. Lôn that foto lôn, ureuëng punya foto lôn, hai foto jeuet dah lah bak uleueng mo ngon puya-puya pancuri. Pokai lé ho dah. Ilôn tak payah lôn foto ni, mangka bèk até meunoe ka. Hai dunoe ka 36 ôn foto, foto jameun. Pokai lé. Itanyong lé ureuëng gampông lom, "Nyang toh manyét waliullah nyang taboh saat nyoe?" Rupanya lam kawan nyan na ureuëng nyang meudrok saban, na ureuëng paléh. Ma ureuëng paléh pane gadôh anu. Maté ureuëng nyan tamah ureuëng laén lom. Jameun kon na ureuëng paléh sampai noh hak gohlom maté-maté. Itanyong lé ureuëng meudrok nyan, "Nyang toh manyét waliullah lempap nyan?" Nyang tamah jih bahasa spektakuler takat. "Lempap nyan waliullah." Geukheun lé Musa, "Bèk kakheun lempap, aulia nyan." "Peue jeuet aulia?" Ka tanyong bak Allah, "Ka lheueh, pakon teuma dia itu geuangkat jih keu aulia?" Karena dia itu memuliakan nama Muhammad lam kitab Taurat. Rupanya walaupun dimaksiet uroe malam keu Allah, na ibaca kitab Taurat. Meurumpok nan Muhammad, dia muliakan nama Muhammad dengan dia peuduek bak dada, bak keuneng dan dikeucup. Maka dengan sebab itulah Allah mengampuni dosanya, geuyue cok manyét geupuwoe bak that lom, geuyue seumiyueb lagée biasa, geuyue seumanoe, geuyue peukafan, dan geupeuék dalam syeuruga Jannatun Naim dengan sebab dia memuliakan nama Muhammad lam kitab Taurat. Maikan na baca Taurat. Teungab jih. Hana lé Musa, kah lempap kon jih. Gisa jak cok. Jak cok manyét lom. Grek, grek, ha kaba grek. Epai, oi, grek, keunoe. Cok lom. Peuduek eunteuk trok u gampông, geuseumiyueb, geuseumanoe, geupeukafan, geuseumiyueb, lheueh geuseumiyueb, ibeudôh cahya bak kubu. Tanda keutanda kuburan Allah muliakan. Nyoe kinoe mak cukôp malée dan cukôp u até teuh. Dia itu seorang kaum Bani Israel, umat Nabi Musa. Tapi dia sangat merindukan Nabi Muhammad. Padahal bak watée dia rindu keu Nabi Muhammad, Nabi Muhammad gohlom lahé. Tapi Allah tidak menyia-nyiakan orang yang merindukan Nabi Muhammad. Allah balah. Neu kaum Bani Israel 100 thon di Mesir. Allah peuamphon mandum. Mandum Bani Israel meudeh geubi lé Allah. Ék na ragu-ragu keu geutanyoe umat Muhammad han geutem bi lé Allah. Meunyoe keu Bani Israel dum deh geubi, keu geutanyoe le, soe lé le, leubeh geubi lé Allah. Maka hana rugoe Musa pih cinta keu Nabi. Bani Israel nyan ka cinta keu Nabi, keu Nabi cinta that-that ngon Nabi hana meurumpok. Tapi nan Muhammad dia muliakan, bisa meurumpok lagée nyan keulebihan. Lôn tanyong bak droeneuh mak, na tom baca-baca Quran? Dit nyang jibaca Quran. Hai mak, lam Al-Quran na meutuléh nan Muhammad? Na tom peunah teubaca Quran meurumpok nan Muhammad neucok, neupeuduek bak dada, meuleupaskan rindu, neupeuduek bak keuneng, baru neucom na? Meunyoe na, neubeudôh keunoe, aku bi péng 2000, aku tamah 1000 teuk na. Mantong ôn soe ôn 10 balik lapan na. Cit kuteupeue hana. Cit lôn teupeue hana. Meutaceukat mantong Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam beu-o bak neuseuôt. Ka lôn tuoh dum na cinta neuh keu Nabi. Nyang sangat malée pakon, Nabi geutanyoe, tapi nyang sangat merindukan Nabi geutanyoe, kawöm Nabi laén. Ini nyang hal nyang sangat kita memalukan. Malée deungon Allah. Nabi uroe malam geuboh watée geutingat keu umat, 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 umat bak babah. Tapi lé umat keu Nabi dia lupakan. Makanya wajar syariat Nabi diinjak-injak, direuloh syariat Nabi. Maka kheun Buya Hamka, di saat agamamu dihina, di saat nabimu dihina, tapi kamu diam saja tidak ikut membela, ganti pakaianmu dengan kain kafan. Sut bajée nyan, pakai jak kafan mantong. Apabila agamamu dihina, nabimu dicela, kamu diam saja tidak ikut membela, ganti pakaianmu dengan kain kafan. Tho mandum ureuëng nyang hina-hina agama Nabi, awak meu'en chip. Di Bintah na awak meu'en chip? Hana neu. Hana teupeue, dua pu sagai. Nah. Untuk ureuëng gaho, tu hambo tu. Ya hambo halak jilbab tu. Padahai neuku, "Peue ya ureuëng nyoe babah ka woe di nyoe." Nyoe ilée, ilée, ilée ju deh iko neuku, kupi-kupi tu kudeh-kudeh. Cit na, hai di bak lôn na inoe tu. Unisam lé peugah haba keudeh bak ceurapée weuek sain. Bak ceurapée weuek sain, na lôn jak keudeh wali umu dakwah. Geupeugah lé teungku, lé teungku Pinang Dayah, "Nyan teungku nyoe gampông terakhir, teungku gampông Teunileuh nyoe. Nyoe ka abéh bak ujong nyoe." Oh, blah nyan akhirat lôn ilôn. Ka bak ujong lôn jak. Inan na chip. Maka inan hana chip inoe, ideh na chip inoe hana chip. Meunyoe ideh na chip inoe cit ka meu'en ceumeucok kadang-kadang. Nyan awak reuloh agama Allah, ci jak sipak bak keueng beuleungoe keu keueng sigoe. Aneuk miet 'oh uroe wék-wék, 'oh malam wék keunoe, wék keudeh lagée burông, burông pih wék-wék, jih pih wék-wék. Bak beuet taijak. Neu lam keunoe deungon tapeugah. Nyoe tapeuriksa di Bintah nyoe cukup ramé aneuk miet. Otak kali-kali nyang jak beuet cukup dit. Hai gampông droe lôn ideh nyan, masyarakat deh kudeungoe 700, 1200. Aneuk miet nyang jak beuet bak dayah tanyoe inan tok dua droe mewakili. Nyang jak tok keudeh bak lôn, awak Matang Pudeng keudeh. Peue keu nyan, Matang Pudeng?